Wel, os ydw i chi gyd, croeso i'r Oedfa heno, dan ofal Emyr. Mae'r coeddiadau chi'n gweld i bod ar y sgrin. Jyst tynnu sylw chi'n arbennig fel y coeddid bore yma, bod ni'n wythnos o weddi. Ni'n cynnal yr wythnos yma, felly bydd yr hynnyriad yn cwrdd nos fori i weddio. Bydd cwrgweddi wedyn fel arfer fan hyn nos Fawrth. Ac yna ar-lein ar fore di Mercher. Ac yna bydd y clybio fel arfer di Gwener, a hefyd bydd yn y gyfarfod di Rodri Anwen bore di Sadwn ni weddio am hanner di 8, ac ar ôl hynny am hanner di 10 bydd y merched yn cwrdd yn hi Emyr a Catrin ac casgliad y mis ar gyfer gwaith y Beach Missions. Felly dyna'r y cyfan yn cydig gyda chi ni gyflwyno'r Oedfa i'r arglwydd. Diolch i ti o Dduw ein Tad, dy fod ti am i ni dygeisio di, dy fod ti am i ni weddio, a bod yr arglwydd Iesu Grist wedi yn dysgu ni sut i weddio. Gyn ni'n gofyn awr am help heno yn yr Oedfa yma, ac ddyn ni feddwl am yr wythnos sydd o'n blaen ni, bydde ti yn ein helpu ni trwy'r Ysbryd Glân, yn helpu ni i dygeisio di, roi'r awydd yna yn y clonau ni, i fod eisiau troi at y ti, ac bydde ti'n rhoi geiriau i ni a dyheadau yn y clonau ni, bod ni eisiau dod o dy flan di, a eisiau dy addoli di, ac adnabod mae ti sydd ddiw, bod ti yn sanctaidd ac yn lan ac yn bir, ac ein bod ni yn llawn beiau, bod ti yn ddiw sydd yn holl bresennol ac yn holl a hiog. Does dim byd tu allan i dy reolaeth ti. Ac ti yw'r alffa a'r omega. Ac ni ddim ond yma am amser byr. Ni mor fach a ti mor fawr. A ni'n dod o dy flan di arglwydd ac yn dy addoli di. Ni'n dod hefyd gan ddweud sori, gan ddod yn edifeiriol. A gofyn arglwydd ti'n dangos i ni ein beiau. A ni'n bobl sydd eisiau troi o ddi wrth yn bychwydau. Diolch am Iesu Grist. Diolch wedi gyfiawnder yn ein gorchuddio ni. Os i ni wedi rhoi yn ymddiriadaeth ynddo fi. Gyn ni dod nawr i ofyn ar y ti o arglwydd ein bendithio ni. Bendithio ni fel eglwys ac fel unigolion. Gwyddio bydde ti'n agosau eto ni nawr ac bydde ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di yn yr Oedfa yma. Gyn ni cyflwyno rai sydd ddim yma, rai sydd methu bod yma, yn gwyddio ar y ti agosau atyn nhw hefyd, ac dros eglwysi eraill sydd yn cwrdd nawr, wedi cwrdd heddi o arglwydd bendithio, a ni'n gwyddio arglwydd bydde ti yn dod â dy Cristnogion ynghyd, yn dod yn agosach at ei gilydd, dy bobl di yn bobl sy'n caru ei gilydd, ac y bydde pobl o tu allan yn gweld y cariad yna, ond yn gweld hefyd yn cariad ni ata ti, achos dy fod ti wedi'n caru ni yn gyntaf. Ni'n dod ata ti gyda dim ond diolch am y diwrnod yma a'r cyfan ni wedi mwynhau, a'r holl bethau ti wedi rhoi i ni i'w mwynhau. Bydd gyda ni nawr yn yr Oedfa yma, a gogonidda i nhw Iesu Grist. Amen. Amen. Diolch Dewi. Ond ni'n mynd i gannu emyn efo'n gilydd. Rhif 350. A'r emyn yma'n sôn am y saboth, am y sil. A nathon ni gyffwrdd ar hyn bore yma, ond bod y sil yn rhywbeth lle mae Cristnogion yn gallu anghytuno rhyw gymaint, ac eto dylswn ni gyd gytuno ar hyn. Y sabath gwyl nefolaidd yw. Ar hwn cyfododd Iesu yn fyw. Clodforwn unau frenin hedd, mae wedi per ar ogli'r bedd. Ni'n gallu dathlu y ffaith fod Crist wedi atgyfodi ar y sil. Ond y reswm wedi dewis yr emyn yma yw oherwydd yr ail bennill. Mae yna gair yn ymddangos yn yr ail bennill yma, byddwn ni'n meddwl amdano tipyn heno, y gair yw meichiau. Byddai'n sôn chydig fwy am hyn nes ymlaen, ond yn sylfaenol, ystyr meichiau yw un sydd yn cymryd cyfrifoldeb dros rhywun arall neu dros rhywbeth arall, un sydd yn sicrhau ac yn diogelu ac yn gwarchod, yn ymrwymo dros un arall.
A Iesu wrth gwrs ei wein meichiau mawr ni, fe naid nac anghofiar dydd. Y daeth y meichiau mawr yn rhydd, hynny yw'n eithaf gymryd cyfrifoldeb am dan o ni ac am ein iachawdwriaeth ni trwy roi ei fywyd drosto ni ac yna dod yn rhydd. Ac orwyd i ni byrth y nef trwy'r un ei fuddugoliaeth ef. Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll i ganu dyn gilydd. Heno yma, ni'n mynd i ailgydio yn ein cyfres ni yn llyfr Genesis. Llyfr Genesis, ni wedi cyrraedd erbyn hyn, penod 44. Chi'n cofio, mae newyn wedi bod yng Ngwlad yr Aifft ac yn yr ardal o'i hamgylch chi, a mae brodyr Joseph, heblaw am Benjamin, wedi mynd lan i'r Aifft. Unwaith i chwilio am fwyd. Ac yno maen nhw wedi cwrdd ar dyn yma. Dyn nhw ddim yn sylweddoli, mae Joseph yw e. Ac mae Joseph, wrth ei hanfon nhw nôl adre, yn cadw un o'r brodyr. Mae'n cadw Simeon yn y carchar achos mae eisiau iddyn nhw ddod yn ôl gyda Benjamin. Mae eisiau sicrhau bod ei frawd, yr un oedd yn rannu tad a mam, bod Benjamin dal yn fyw, dal yn saff. Okay, so mae'r brodyr wedi mynd yn ôl. I ddechrau, oedd Jacob ddim yn fodlon iddyn nhw fynd lan achos oedd eisiau cadw Benjamin yn saff. Ond o'r diwedd ar ôl oedi, yr angen yn tyfu, a felly maen nhw yn cael eu hanfon eto. A'r tro yma mae Benjamin yn mynd gyda nhw, maen nhw unwaith eto'n dod ger bron y dyn pwysig yma. Dyn nhw ddim yn gwybod na Joseph yw e, ond maen nhw'n derbyn gwledd. Chi'n cofio yna, lle wnaethon ni adael nhw mewn ffordd, ond nhw wedi cael yr wledd fawr yma gyda Joseph. A dyma lle ni'n pigo lan nawr ar yr hanes. Ni'n mynd i fod yn darllen penod 44 a 45, a na ni gael toriad rhwng y ddwy benod. Felly Genesis 44.
Dyma air Duw. Gorchmynodd Joseph i swyddog ei di. Llanw sachau'r dynion a chymaint ag y gallant ei gario o fwyd. A ro arian pob un yng ngenau ei sach. A rho fy nghwpan i, y cwpan arian, yng ngenau sach yr iengaf gyda'i arian am yr yd. Gwnaeth yntau fel y dywedodd Joseph. Pan dorodd y wawr anfonwyd y dynion ymaith gyda'i hasynod. Wedi iddynt fynd ychydig bellter o'r ddinas, dywedodd Joseph wrth swyddog ei di, ffwrdd â thi ar ôl y dynion. A phan o ddiweddu hwy, dywed wrthynt, pam rydych wedi talu drwg am dda? Pam rydych wedi lladrata fy nghwpan arian? O hwn y byddai fy arglwydd yn yfed ac yn dywyno, rydych wedi gwneud peth drwg. Pan o ddiweddodd hwy, dywedodd felly wrthynt. Atebasant hwythau, pam y mae ein harglwydd yn dweud peth fel hyn? Ni fyddai dyweision byth yn gwneud y fath beth. Cofia ein bod wedi dod ar arian a gawsom yng ngenau ein sachau yn ôl at o wlad Canan. Pam felly byddem yn lladrata arian neu air o dyd a arglwydd? Os ceir y cwpan gan un o thweision, bydded hwnnw farw, a byddwn ninnau yn geithion un harglwydd. O'r gorau, meddai yntau, bydded fel y dywedwch hwy. Bydd yr un y ceir y cwpan ganddo yn geithwas i mi, ond bydd y gweddill ohonoch yn rhydd. Yna tynnodd pob un ei sach i lawr ar unwaith a'i agor. Chwiliodd yntau gan ddechrau gyda'r hynaf a gorffen gyda'r iengaf a chafwyd y cwpan yn sach Benjamin. Rhwy gasant ei dillad, a llwythodd pob un ei asyn a dychwelyd i'r ddinas. Pan ddaeth Juda a'i frodyr i'r tŷ, roedd Joseph yno o hyd, a syrthiasant i lawr o'i flaen. Dywedodd Joseph wrthyn, beth yw hyn rydych wedi ei wneud? Ond i wyddwch fod dyn fel fi yn gallu dywyno? Atebodd Juda, beth a ddywedwn wrth fy arglwydd? Beth a lefarwn? Sut y gallwn brofi ein dynywedrwydd? Mae Duw wedi dangos twyll dyweision. Dyma ni, ar un roedd y cwpan ganddo yn geithion un harglwydd. Ond dywedodd Joseph, ni allaf wneud peth felly. Dim ond yr un roedd y cwpan ganddo fydd yn geithwas i mi, cewch chi fynd mewn heddwch at eich tad. Yna nesaodd Juda ato a dweud, o fy arglwydd. Caniata i ddwas lefaru yng nghliw fy arglwydd a phaid a digio wrth y was, oherwydd rwy ti fel pharo. Holodd fy arglwydd ei weision, a oes gennych dad neu frawd? Ac atebasom ein harglwydd, mae gennym dad sy'n hen hŵr a brawd bach plentyn ei henaint. Bu farw ei frawd ac ef yn unig sy'n aros o blant ei fam, ac mae ei dad yn ei garu. Yna dywedais wrth dyweision, dewch ag ef i lawr ataf, i mi gael ei weld. Dywedasom wrth fy arglwydd, ni all y bachgen adael ei dad, oherwydd os gwna bydd ei dad farw. Dywedais tithau wrth dyweision, os na ddaw eich brawd iengaf gyda chwi, ni chewch weld fy wyneb i eto. Eithom yn ôl at dy was ein tad ac adrodd wrtho eiriau fy arglwydd. A phan ddywedodd ein tad, ewch nôl i brynu chydig o fwyd i ni, atebasom, ni allwn fynd. Fe awn os daw ein brawd iengaf gyda ni, ond ni chawn weld wyneb y dyn os na fydd ef gyda ni. A dywedodd dy was ein tad wrthym, gwyddoch i'n graig esgor ar ddau fab. Aeth un ymaith a dwedais rhaid fod wedi ei larpio ac ni welais ef wedyn.
Os cymerwch hwn hefyd ymaith a bod niwed yn digwydd iddo, yna fe wnewch i'n penwynu ddisgyn i'r bedd mewn tristwch. Ac nawr, os dof at dy was fy nhad heb y bachgen, bydd farw, pan wel na ddaeth y bachgen yn ôl, am fod einioes y ddau ynghlwm wrth ei gilydd, a bydd dy weision yn peri i benwynu dy was ein tad ddisgyn i'r bedd mewn tristwch. Oherwydd aeth dy was, hynny yw Juda, yn feichiau am y bachgen i'm tad. Gan ddweud, os na ddychwelaf ef atat, byddaf yn eog am byth yng ngolwg fy nhad. Nawr felly gad i'th was aros yn geithwas i'm harglwydd yn lle'r bachgen, a gad iddo ef fynd gyda'i frodyr. Oherwydd sut y gallaf fynd yn ôl at fy nhad heb y bachgen? Nid wyf am weld loes fy nhad. Amen. Ni cymryd seibiant fyna a canu emyn arall. Ganwn ni rhif 162. Cant 62. Yn ôl marw brenin hedd, a'i eiddo i gyd yn brydd, a'i roi mewn newydd fedd cyfodau'r trydydd dydd. Boed hyn mewn cof gan Israel Duw, mae'r oen a laddwyd eto yn fyw ar ail bennill y meichiau. Aeth yn rhydd, nôl roddi taliad llawn, a Duw yn cyhoeddi sydd mi gefais ynddo iawn. Gwnaeth ffordd yn rhydd i fynd at Dduw. Mae'r oen a laddwyd eto yn fyw. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu. Just rhag ofn bod chi ddim di llwyddo i ddilyn, neu bod chi ddim o'r gyfarwydd ar hanes. Yn ei be ni wedi gweld yn digwydd nawr yw hyn, mae Joseph wedi bod yn profi ei frodyr yn do. Yn gyntaf i gyd, oedd eisiau prawf neu tystiolaeth bod nhw'n dweud y gwir a bod Benjamin dal yn fyw.
a wedi cael y dystiolaeth yna wrth iddyn nhw ddod nôl o'r diwedd gyda Benjamin. A nawr mae'n rhoi prawf arall arnyn nhw, yn dydy? Wrth roi'r gwpan yma yn sach Benjamin, wrth adael iddyn nhw fynd rhyw bellter i ffwrdd cyn anfon un o'r swyddogion ar eu holen nhw, wrth arestio Benjamin mewn un ystyr a dweud bod e'n mynd i ddod yn ôl nawr, geith y gweddill fynd. Geith y gweddill fynd yn rhydd, gan nhw fynd nôl gyda'r boes, gan nhw fynd gyda'r arian yn ei sachau, gan nhw fynd nôl at ei tad. Be mae'r brodyr mynd i wneud? Ydyn nhw wir wedi newid? Ydyn nhw wir wedi edfarhau am beth o'n nhw wedi gwneud i Joseph yr holl blynyddoedd hynny yn ôl? Ydyn nhw nawr yn mynd i roi eu brawd nhw yn uwch na arian a pethau fel yna? A'r ateb fan hyn yw, wel, ydyn. Mae yna newid wedi digwydd. Gallen nhw di mynd yn rhydd, ond maen nhw gyd yn pacio i asynod ac yn mynd yn ôl. Gallen nhw fod wedi diag, ond maen nhw gyd, ac yn arbennig fan hyn, Juda, ynddo fe? Juda yn dweud, cymer fi yn lle. Fi wedi rhoi fy hunan yn feichiau dros y bachgen. Gallai ddim dychwelyd yn ôl hebddo fe. Cymer fi yn lle. A felly ni'n cyrraedd pennod 45. Methodd Joseph ymatal yng ngwydd ei weision. A gweiddodd, gyrwch bawb allan oddi wrthyf. A felly nid arhosodd neb gyda Joseph pan ddatgelodd i'w frodyr pwy ydoedd. Wylodd yn uchel, nes bod yr eifftiaid a theulu Pharo yn ei glywed. A dywedodd wrth ei frodyr, Joseph o'i fi, a yw fy nhad yn dal yn fyw? Ond ni allai ei frodyr ei ateb, gan ei bod wedi ei cynhyrfu wrth ei weld. Yna meddai Joseph wrth ei frodyr, dewch yn nes ataf. A wedi iddynt nesau, dywedodd, mae fi yw eich brawd, Joseph, a werthwyd gennych i'r aifft. Nawr peidiwch â chyffroi, na bod yn ddig wrthych eich hunain, a mi chwi fy ngwerthu i'r lle hwn. Oherwydd anfonodd Duw fi o'ch blaen, mwyn diogelu bywyd. Bu newyn drwy'r wlad y 2 flynedd hyn, a bydd eto 5 mlynedd heb aredig na medi. Anfonodd Duw fi o'ch blaen i sicrhau hil i chwi ar y ddaear, ac i gadw'n fyw o'ch plith nifer mawr o waredigion. Felly nid chwi, ond Duw am hanfonodd yma, am gwneud fel tad i Pharo ac yn arglwydd ar ei holl dylwyth a llywodraethwr dros holl wlad yr aifft. Ewch ar frys at fy nhad, a dwedwch wrtho, dyma mae dy fab Joseph yn ei ddweud, mae Duw wedi fy ngwneud yn arglwydd ar yr aifft i gyd. Tyrdi lawr ataf, paid ag oedi dim. Cei fyw yn fy ymyl yng ngwlad gosen gyda'r blant a thwyrion, dy ddefaid ath wartheg ath holl eiddo, a chynhaliaf di yno, rhag i ti na neb wrth dylwyth fynd yn dlawd, oherwydd fe fydd eto 5 mlynedd o newyn. Nawr ydych chwi am brawd Benjamin yn llygad-dystion, mae my fi yn wir sy'n siarad â chwi. Rhaid i chi ddweud wrth fy nhad am yr holl anrhydedd rwyf wedi ei gael yn yr aifft ac am bopeth yr ydych wedi ei weld. Ewch ar unwaith a dewch am tad i lawr yma. Yna roes ei freichiau am wddf ei frawd Benjamin ac wylo. Ac wylodd Benjamin ar ei ysgwyddantau. Cysanodd ei frodyr i gyd gan wylo. A wedyn cafodd ei frodyr sgwrs ag ef. Pan ddaeth y newydd i dŷ Pharo fod brodyr Joseph wedi cyrraedd, llawen hawdd Pharo
a'i weisio. Dwedodd Pharo wrth Joseph, dywed wrth dyfrodir, gwnewch fel hyn. Llwythwch eich anafeiliaid a theithio nôl i wlad Canan. Yna dewch a'ch tad a'ch teuluoedd ataf a rhof i chwi orau gwlad yr aifft, a chewch fyw ar fraster y wlad. Yna gorchymyn iddynt, gwnewch fel hyn, cymerwch wageni o wlad yr aifft i'ch rai bach ac i'ch gwragedd, a dewch a'ch tad yma. Peidiwch â phryderi am eich celfi, mae gorau holl wlad yr aifft at eich galwad. Gwnaeth meibion Israel felly. Rhoddodd Joseph wageni iddynt ar orchymyn Pharo a bwyd at y daith. Rhoddodd wisg newydd hefyd i bob un ohonynt. Ond i Benjamin roddodd 300 o ddarnau arian a 5 gwisg newydd. Dyma anfonodd i'w dad, 10 asyn yn llwythog o bethau gorau'r aifft, a 10 o asenod yn cario yd a bara, a bwyd i'w dad at y daith. Yna anfonodd ei frodyr ymaith, ac wrth iddynt gychwyn dywedodd, peidiwch â chweryla ar y ffordd. Felly eithant o'r aifft, a dod i wlad Canan at ei tad Jacob. Dywedasant wrtho, mae Joseph yn dal yn fyw, ac ef yw llywodraethwr holl wlad yr aifft. Aethant ein wan drwyddo, oherwydd nid oedd yn ei credu. Ond pan adroddasant iddo holl eiriau Joseph, fel y dywedodd ef wrthynt. A phan welodd y wageni roedd Joseph wedi ei hanfon i'w gludo, adfywiodd ysbryd ei tad Jacob. A dywedodd Israel, dyma ddigon. Mae fy mab Joseph yn dal yn fyw, a fynnau i'w weld cyn marw. Amen. Diolch i Dduw am ei air. I ni gawn ni weddiod yn gilydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am gyfle heno i ailgydio yn y rhan yma o dy air di. Ni'n diolch i ti am hanes Joseph a'r ffordd nes ti weithio ynddo fe a thrwyddo fe mwyn achub llawer iawn o bobl. Ni'n diolch fel i ni wedi gweld eisoes fod Joseph ei hun yn gysgod o'r arglwydd Iesu Grist. I'r un oedd yn barod i ddioddau, a hynny mwyn achub ein bywyd ni. A dad, wrth i ni ddarllen yr hanes yma nawr, wrth i ni weld y ffordd mae Joseph yn tosturio, a'r ffordd mae'n darparu, wrth i ni weld ei dynerwch a'i gariad tuag at y brodyr yma. Wrth i ni weld y ffordd mae'n rhoi o'i gyfoeth ei hun iddyn nhw, ac yn ei gwisgo nhw, ac o arglwydd yn wylo ac yn ei cysanu nhw, arglwydd i ni methu helpu ond meddwl am yr arglwydd Iesu a'r hyn mae wedi wneud trosto ni. Bod e nid yn unig wedi dioddau drosto ni o'i wirfodd, ond bod e nawr yn tywallt ei gariad arno ni. Bod e wedi ein bendithio ni a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd. Ni bod e yn llawn tynerwch a thosturi. Ac arglwydd yn gymorth hawdd ei gael ym mhob sefyllfa, pob angen. Arglwydd ni'n gweddio, unwaith eto byddwn ni, fel Jacob fan hyn, yn awyddus i fynd i weld Joseph cyn bod e'n marw. Arglwydd, gad i ni weld y pethau hyn. Gad i ni gredu'r pethau hyn cyn bod ni yn marw. Cyn diwedd ein hoes ni, gad i ni
ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. Da'r hen wrth i ni feddwl am yr hanes yma eto. Wrth i ni ganolbwyntio'n arbennig ar yr hyn mae Juda yn ei wneud, yn rhoi ei hun fel meichiau. Arglwydd ni'n gweddio unwaith eto, wneud i siarad â ni. Bydd y pethau yma sydd falle yn rhyfedd i ni, mewn rai ffyrdd yn dod yn real, ac y bydde di yn ein cysuro ni, ac yn ein bendithio ni yn helaeth iawn. O Arglwydd, ni yn dod at y ti, felly, ni'n cyflwyno'n hunan i ti yn ein hangen, ni'n dod yn dlawd ac yn newynog, ac Arglwydd yn gofyn arna ti i drigarhau wrtho ni. Da derbyn ni nawr, felly'n ddiolchgar yn enw'r Arglwydd Iesu, maddau pob bai sydd yno ni. A mynd bod ni'n gofyn yn ei enw ac yn ei heiddiant e. Amen. Amen. Ganwn ni o'r atodiad nesaf. Rhif 59. 59. Dy'r gair meichiad ddim yn ymddangos yn y gan yma, ond mae'r un cysyniad gyda ni fan hyn. Yng Nghrist. Hynny yw, mae Crist wedi cymryd cyfrifoldeb amdano ni, a trwy ffydd rydyn ni yn un gyda fe. Mae yn eiddo i ni, a ni'n eiddo iddo fe. Ond yn ei sefyll i gan i mawl, dyn gilydd.
gofyn i chi, lle chi'n troi pan mae pethau'n dywyll arnoch chi? Pwy i chi'n dibynnu arno pan mae pethau yn edrych yn anobeithiol? Beth yw eich sicrwydd chi? Beth yw eich diogelwch chi pan mae pethau yn edrych yn ddi? Gymryd ymadrodd Saesneg, who's got your back? Who's got your back? Dyna'r math o beth fi eisiau ni fod yn holi. Fi eisiau chi treol cadw'r cwestiwn yna yng nghefn eich meddwl chi heno yma. Achos mae yna le i ni'n gallu troi ato fe. Mae yna un sydd yn gefn i ni a sydd troso ni, sydd o'n plaid ni ac yn barod i gymryd cyfrifoldeb amdano ni. Fi eisiau ni edrych heno ar y penodau na ddarlleno ni, a ni ddim yn ni edrych yn fanwl arnyn nhw. A be fi eisiau gwneud, a fi wedi nodi hyn yn barod, yw tynnu allan thema neu cysyniad, concept o'r y penodau yma, o'r hanes yma, cysyniad a gair, fydd falle'n anghyfarwydd i rai. Y gair yma, meichiau. Meichiau. Yn gobeithio, fel bore yma, bod ni'n edrych ar rhywbeth sydd ar yr olwg gyntaf yn bell o'n profiad ni, yn ymarferol, fi'n gweddio y ddo ni weld bod yna gysur, a bod yna lawenydd, a bod yna obaith anghymharol trwy wybod bod yna feichiau, bod yr arglwydd Iesu Grist yn cynnig ei hun fel meichiau i chi ac i fi. Nawr, y lle cyntaf, lle sy'n rhaid i ni ddechrau mewn gwirionedd, yw mynd chydig bach yn ddyfnach, wneud yn siŵr bod ni'n deall beth yw'r gair yma, beth yw'r cysyniad yma o meichiau. Fi eisiau darllen yn gyntaf dyfyniad o eiriadur ysgrythurol Thomas Charles. Mae e'n dweud hyn. Un yn ymrwymo dros arall ydyw mechnydd, gair arall am meichiau. Un yn ymrwymo dros arall am wasanaeth, am ddyled, neu am ddiogelwch. Yn Saesneg, y gair sy'n aml yn cael ei ddefnyddio yw surety. Hynny yw, un sydd yn gwneud yn sicr, yn siŵr, yn cymryd cyfrifoldeb am ddyled rhywun, yn cymryd cyfrifoldeb am waith rhywun, yn cymryd cyfrifoldeb am ddiogelwch neu bywyd rhywun. Mae'n syniad tebyg falle i beil. Chymod, os oes rhywun yn cael ei arrestio, cyn bod nhw'n cael ei ryddhau, mae angen rhoi yr taliad yma yn does. A be mae'r taliad yna'n sicrhau yw bod nhw ddim yn mynd i mynd ar awyren a hedfan i bendra'r byd, ond bod nhw'n mynd i ddychwelyd ar yr adeg cywir. Neu falle bod ni wedi dod ar draws y syniad yma. Falle bod chi wedi bod yn trio prynu tŷ. Mae rai pobl heddi'n stryglo ond un nhw i gael morgais. Ac felly un ffordd sy'n bosib o gael morgais erbyn hyn yw bod chi'n cael yr help to buy gan aelod o'r teulu yn dyfe. A falle bod eich rieni chi, neu rhyw modryb, neu rhywun fel yna gyda bach fwy o arian, mae ganddyn nhw i tŷ ei hunan, a felly mae yna gytundeb yn cael ei roi mewn lle. Chi'n gallu prynu eich tŷ chi, achos mae ydych chi chydig bach i gyfrannu ato fe, ond maen nhw yn rhoi yr sicrwydd. Os i chi ddim yn cario ymlaen i dalu fel chi fod i, yna bydd yr banc yn mynd i noco ar ei drws nhw i sicrhau y balans. Yn y Beibl, mae hynny'n ddifrifol, mae sicrhau taliadau morgais a beil yn ddifrifol. Yn y Beibl, mae'n fwy difrifol eto yn dydy. Mae'r llyfr y Diarhebion, a gweud y gwir, yn rhybuddio ni rhag mynd yn feichiau yn anoeth.
bod yn ofalus os ych chi'n mynd i gymryd cyfrifoldeb dros rhywun yn y ffordd yma. Pam? Achos mae'n gallu bod yn gostus. Os ych chi'n ymrwymo dros fywyd rhywun, os ych chi'n ymrwymo dros eu cyfrifoldebau nhw neu dyledio nhw, mae'n y bosibilrwydd bod hynny mynd i yn y pen draw arwain atoch chi yn cael eich carcharu, neu eich cosbi, neu eich condemnio. Felly na'r cefndir, meichiau, surety, un sydd yn ymrwymo dros un arall. A ni wedi gweld y syniad yma'n codi yn barod yn yn llyfr Genesis. Ni wedi cael rhyw hint, yn dyn. Yr syniad yma o feichiau. Enghraifft, falle bod chi'n cofio nôl yn Genesis 42. A nes I gyfeirio at y peth yn gynharach. Mae'r brodyr yn yr aifft, ac maen nhw eisiau mynd yn ôl, ond mae Joseph yn cymryd Simeon, yn dydy. Mae'n dweud, gewch chi fynd I nôl eich brawd chi Benjamin, ac I sicrhau bod chi'n dweud y gwir, ac I sicrhau bod chi'n mynd I ddod nôl eto rhyw ddydd, fi'n mynd I gymryd Simeon. Nawr, dyw hwnna ddim yn enghraifft gwych o feichiau. Pam? Wel, achos oedd Simeon ddim yn gweud, he didn't have a say in the matter, naddo. Ond Simeon di cael ei orfodi fyna I ddod yn feichiau. Nid I ddewis oedd ond mae'n cael ei garcharu yn erbyn ei ewyllus. Yna, wnaethon ni ddarllen ymlaen yn Ac oedd yna enghraifft arall, posib o meichiau, gyda Reuben. Mae'r brodyr eisiau mynd o lan i'r aifft, ac mae Reuben yn cynnig ei hun, wel na, ddim cynnig ei hun, sori, mae e'n cynnig meichiau arall I Jacob. Ac dwi ddim yn enghraifft gwych eto, pam? Achos pwy mae Reuben yn cynnig, chi'n cofio? Fy meibio ni. Ddim yn cynnig ei hun, mae'n cynnig I ddau fab. Mae'n gweud, gad I fi fynd â Benjamin, os oes unrhyw beth yn digwydd iddo fe, gei di ladd fy ddau fab I. Well, thanks a bunch. Allwch chi ond dychmygu beth oedd meibio'n Reuben yn meddwl o'r syniad yna. Ond chi'n gweld yn barod, ni wedi cael y syniad yma. Un sydd yn cymryd cyfrifoldeb. Gyntaf yn anfodlon. Un sydd yn cynnig rhywun arall yn gyfrifoldeb. Ond nawr fan hyn, yn y rhan yma o'r hanes, ni'n dod i'r esiampl gorau. Juda, yn dyfa. Be mae Juda yn gwneud fan hyn sydd yn wahanol? Pam bod ein golwg ni fel petai unwaith eto yn zoom o'i fewn ar Juda fel yr un special yw wylio, wel, mae'n ymddwyn yn wirfoddol yn dydy. Yn wahanol I Simeon. A mae'n cynnig ei hun yn wahanol I Reuben yn pennod 43 adnod 9. Welon ni hyn yn Mi af fi yn feichiau drosto. Mi fydda fi yn gyfrifol amdano. Os na ddof ag ef yn ôl atat, a'i osod o'th blaen, yna byddaf yn eog yn dy olwg am byth. Juda, mae'n ffordd hyfryd fan hyn, yn dydy? Mae'n rhywbeth hyfryd yn hyn. Mae'n cymryd cyfrifoldeb dros Benjamin. A felly maen nhw'n mynd lan. Ac ni'n dod i'r adran ddarllenon ni, a'r hanes yma efo'r cwpan. Yr digwyddiad yma lle mae Joseph, fel ni wedi gweld, yn rhywbeth o profi y brodyr. Be maen nhw'n mynd I wneud nawr? Ydyn nhw wir wedi newid? Os ydyn nhw'r cyfle I ddianc, to take the money and run, ydyn nhw'n mynd I wneud hynny a gadael I brawd nhw yn gaeth? O nagyn. Na, maen nhw gyd yn mynd yn ôl, ac ni'n darllen ym mhenod 44, adnod 32, Juda, y Juda yn dweud hyn, oherwydd aeth dy was yn feichiau am y bachgen I'm tad. Gan ddweud, os na ddychwelaf ef atat, byddaf yn eog am byth yng ngolwg fy nhad. Yn awr felly, gad i'th was aros yn geithwas I'm harglwydd yn lle'r bachgen, a gad iddo ef fynd gyda'i frodyr. Y Juda fan hyn yn rhoi esiampl I ni o meichiau go iawn
ar waith. Un sydd yn barod i gynnig ei hun yn wirfoddol. Un sydd fan hyn yn barod i gael ei gaethiwo. Yn ystyr yn barod i gael ei gosbi. Pe bai angen yn barod i gael ei ladd mwyn gwarchod bywyd ei frawd. A chybod, dwi ddim yn syndod wedyn ydy e, mae dyna y foment pan mae Joseph yn torri. Chi sylwi hynna? Dechrau pennod 45. Methodd Joseph ymatal yng ngwyddeweision a gweiddodd gyrwch bawb allan oddi wrthym. Mae'n anfon yr holl eithriad mas ac mae'n datguddio ei hun i'w frodyr a mae'n crio, mae'n wylo mor uchel fe bod y gweision mas i fas yn gallu clywed ac yn wyndro beth yn y byd sy'n mynd ymlaen. Mewn ffordd mae'r meichiau wedi gwneud ei waith a nawr. Be sydd dyn ni? Wel, llawenydd yn dyfa. Llawenydd, fi'n mynd i fynd ar y side bach fan hyn, ond wnaethoch chi sylwi be mae Joseph yn gwneud i'w frodyr? Mae'n gwisgo nhw. Mae'n gwisgo nhw, fi wedi nodi o'r blaen yn Genesis, mae gwisgo a dillad yn arwyddocaol yn yr hanes yma. Chi'n cofio nôl sy'n mae'n dechrau gyda Joseph yn ei wisg ysblenydd e. Y wisg yna sy'n cael ei rwygoddi amdano fe. Ac yna mae Joseph yn cael ei werthu yr aifft ac yn yr aifft mae'n cael gwisg newydd yn hi Potiffar. Ond mae'n gorfod gadael y wisg yna wrth i wraig Potiffar ddweud celwydd amdano fe. A dyna lle mae mewn carpion yn y carchar. Ac yna mae'n dechrau cael ei ddyrchafu a mae'n cael gwisg newydd ac yna mae'n cael ei ddyrchafu yn uwch a mae'n derbyn y gwisgoedd gorau. Mae frodyr fan hyn. Juda yn ei harwain nhw, ond y brodyr i gyd, maen nhw'n dod. Be sydd wedi digwydd i'w gwisgoedd nhw? Ydych chi sylwi? Mae'r cwpan yn cael ei ffindo, maen nhw'n rwygo i dillad. Maen nhw wedi rwygo i dillad. Maen nhw'n sylweddoli ni mewn trwbl fan hyn, boys. A maen nhw'n ymwybodol, na, ni ddim wedi dwyn y peth hyn, ac eto, mae Duw yn gweithio fan hyn, a ni ddim yn ddi-eog, ni'n eog o waed ein brawd Joseph, a maen nhw'n mynd i lawr, a mae dillad nhw wedi rhwygo, a nawr be mae Joseph yn gwneud iddyn nhw, mae'n ei gwisgo nhw. Mae'n pentyrru arian a rhoddion a bwyd, ac mae'n ei gwisgo nhw. Ac unwaith eto felly, mae'r hanes yma, yr hanes hyfryd yma, chi'n gweld mae'n codi yn golwg ni yn dydy. I esiampl uwch. Fe di sôn amdano fe'n barod. Pwy yw eich meichiau chi? Wel, Crist. Crist yn dyfa. Hynny mae'r thema yma, yr syniad yma, yr cysyniad sy'n cael ei roi ni yn llyfr Genesis, mae'n mynd i gyrraedd ei ehanterth mewn person o linach Juda, yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n darllen yn llyfr yr Hebreaid, pennod 7, adnod 22. Yn gymaint â hynny felly mae Iesu wedi dod yn feichiau cyfamod rhagorach. Iesu yw y meichiau mawr mae llyfr Genesis yn pwyntio ato fe. Meddyliwch mor ryfeddol yw hyn. Bod wedi edrych arno ni yn ein hangen ni, heb unrhyw harddwch yn perthyn ni. Wedi edrych arno ni yn ein pechod ni, yn ein dyled ni, yn gweld yr hyn i ni yn ei heiddi. A mae fe wedi dewis ymrwymo ei hun i ni. Wel, ni bron yn gallu deall pam oedd Juda yn barod i ymrwymo ei hun i Benjamin. Ni bron yn gallu deall pam bod aelod o'r teulu fel yna yn barod i fynd yn feichiau dros un ohonyn nhw eu hunan. Meddyliwch nawr am hyn, fod Crist wedi edrych arno ni. A'n sefyllfa ni llawer mwy difrifol na Benjamin a'r brodyr eraill.
yn y sefyllfa yna, ond nhw ddim yn gwybod siwrdd y gwpan di mynd yna. Ond nhw'n eog, ond falle ddim am y peth yna, ond ni yn eog. I ni ar y fai. A mae'n cosb ni a'n dyled ni yn rhy fawr i'w thalu. A mae fe di camu fewn. Gwrandewch eto be mae Thomas Charles yn dweud. Yn dweud hyn. Mae, wrth siarad am Iesu, mae ei fod yn fechnydd, yn feichiau, yn fwy na'i fod yn gyfryngwr ac yn eiriolwr. Canis mae ef yn atebol dros y rai mae yn fechnydd iddynt. Chwa be, ni ddim yn defnyddio'r gair meichiau neu mechnydd lot. Falle oedd rai ohoni ddim cweit yn siŵr heno beth oedd e'n golygu. Peidiwch bod eich wylydd o hynny, mae'n iawn. O fi eisiau newid hynny. Mae Thomas Charles yn amlwg yn meddwl dylsyn ni newid hynny. Os o'n i wedi gofyn i chi heno, beth yw cyfryngwr? Mae'n siŵr bydde lot ohono ni efo syniad. Os o'n i wedi gofyn i chi beth yw eiriolwr? Mae'n siŵr bydde lot ohonoch chi efo syniad. A mae'r pethau yn wir am Iesu. Mae'n wych bod e'n wir am Iesu. Mae e yn gyfryngwr. Fe yw'r un sy'n dod rhwng o ni a'r tad. Mae e yn eiriolwr. Mae'n gweddio ac yn eiriol ac yn cofio am ei bobl. Ond be mae Thomas Charles yn dweud yw hyn. Chi'n gallu cael cyfryngwr neu eiriolwr sydd yn neutral. Yndi chi? Third party. Rwy'n sy'n gallu dod rhwng ddau berson a ceisio eu cymodi nhw. Dwi ddim efo unrhyw steic yn y peth. Dyma'n ei gwahaniaeth iddo fe, fi jyst eisiau helpu chi. Neu chi'n gallu cael eiriolwr heb bod sefyllfa y bobl mae'n eiriol dros nhw yn effeithio arno fe o gwbl. Ond be mae Thomas Charles yn gweud yw hyn, mae y ffaith bod e'n feichiau yn fwy na bod e'n gyfryngwr ac yn eiriolwr, achos mae'n atebol. Mae meichiau yn ymrwymo ei hun. Mae meichiau yn gwneud ei hun yn atebol. Ydych chi'n gweld yr arglwydd Iesu fel yna? Yn credu bod hynny bach o fantais yn y Gymraeg. Sdim cysylltiad rhwng y gair meichiau a'r gair baich, neu beichiau, burdens. A weithiau mae falle gallu drysu ni bod nhw mor debyg, ac eto mae'r ffaith bod nhw'n debyg falle'n help. Achos mae'r ffaith bod Iesu'n beichiau yn pwyntio ni at y ffaith fod e wedi cymryd ein beichiau. Mae di ymrwymo ei hun, mae di gwneud ei hun yn atebol. Fe yw ein surety ni, ein sicrwydd ni. Mae e wedi addo ac fe wneith e gyflawni. Mae e wedi ymgymryd ac fe wneith e gwblhau. Mae e wedi ysgwyddo'r gyfrifoldeb am ein hachub ni, am ein pechod ni, am ein cosb ni, am ein dyled ni. Mae e wedi ymrwymo ei hun i'n hennill ni ac i'n cymryd ni yn saff a'n gweld ni'n ddiogel i'r ochr draw, ac mae'n mynd i gyflawni ei waith. Mae wedi cyfri'r gost, a mae wedi thalu hi yn llwyr. Ac yn union fel yn Genesis, y canlyniad i ni yw bod ni'n cael ein gwisgo, ynddo fe? Ein gwisgo. Yn hardd ger bron y tad, gyda chyfiawnder Crist ei hun. I ni'n cael maddeuant llwyr. I ni'n cael bywyd tragwyddol ynddo fe. Gafon i chi eto, le chi'n troi? Os chi'n teimlo bod yna neb o'ch plaid chi, neb ar eich hochr chi, os ych chi'n anobeithiol, os ych chi ar ben eich tenyn, lle chi'n mynd i droi? O, trowch fan hyn. Trowch fan hyn. Mae'n cynnig ei hun fel hyn yn beichiau. Mae'n sefyll yna yn disgwylgar. Mae'n barod. Mae'n disgwyl. Mae'r geiriau hyfryd yna'n does. Yn llyfr datgyddiad. Wel, yr rwyf yn sefyll wrth y drws yn curo. Yn curo. Yn
curo. Mae eisiau ni agor y drws, mae eisiau ni ddibynnu arno fe, mae eisiau ni daflu ein beichiau ni arno fe, taflu'n pechod ni arno fe, taflu'n hangen ni arno fe, mae'n barod i'w cymryd nhw. Peidiwch bod yn gyndyn. Peidiwch bod yn falch. Peidiwch meddwl, allai ysgwyddo hyn fy hun. Allai sorto hyn fy hun. Gallwch chi ddim. Wrth i ni orffen. Fi eisiau gwneud sylw tebyg I siwr nath ni orffen bore yma. Sef hyn. Os mae dyma sut mae wedi'n trin ni, wel ond dyma sut ddylsyn ni trin ein gilydd hefyd. Hynny yw, sa'n gallu achub neb. Chi methu achub neb, nid dyna fi'n golygu. Ond mae'r Testament Newydd yn dweud wrthyn ni bod yr eglwys fod I gario beichiau ein gilydd. Ni fod I gwrdd ag anghenion ein gilydd. I ni fod I lawenhau a dioddef gyda'n gilydd. Hynny yw, dyw'n bywyd ni nawr ddim yn cael ei fyw in splendid isolation. Just fi, a fy mywyd I, a fy problemau I. Na. Ni gyda'n gilydd. A gyda'n gilydd yn pwyso arno fe. Diolch iddo. Amen. Amen. Wel eto, heno wrth I ni orffen ni'n mynd I ganu Emyn. Mae yn y llyfr yma yna, ond mae hefyd yn garol. Ac ni'n mynd I ganu hi o'r llyfr Caroleg, brif 63. Ni'n meddwl byddwn ni'n wino chi off y Caroleg chydig bach ar y tro. Yn lle bod ni'n mynd cold turkey yn mis Ionawr. 63. Wele fi yn dyfod, llefau'r meichiau gwyw. Atau'n creigiau Salem, wele'n dod mai diw. Gad anfeidrol fawredd nef yn awr. Ar awelon cariad brysia I barthau'r llawr. Pennill ola, dyma'r holl alluog heddiw ni'n frawd. Dyma holl drysorau diwdod yn y cnawd. Moroedd rad drigaredd lanwodd dros y llawr. Perlau gwlad gogoniant ynddo, ddaeth I lawr. Na ni sefyll I ganu. Amen.
diolch i ti am y pethau hyn. Diolch am yr arglwydd Iesu a'r cwbl sy'n wir amdano. Diolch yn wir fod yn gyfryngwr rhwng ni a'r tad. Diolch fod yn ei reolwr i ni ger bron y tad, ond diolch, diolch byth fod yn feichiau a wedi ymrwymo ei hun a gwneud ei hun yn atebol drosto ni. Dad, wrth ni feddwl am beth ni newydd i chanu, a meddwl y garol yna'n dychmygu'r diafol yn crynu wrth i Iesu gael ei eni. A hynny arglwydd am fod un wedi dod i frwydro ar ein rhan ac i dalu'n dyled ni a'n gosod ni yn rhydd o rym Satan. Diolch amdano fe. Diolch am ein hiachawdwriaeth. Diolch am ein brawd mawr ni. Arglwydd, a wneud i bwyso nawr y pethau yma yn rymus ar ein calon ni yn yr wythnos sy'n dod. Yn bod ni'n gwybod beth bynnag sydd o'n blaenau. A gallwn ni wynebu gan fod yn meichiau. Gyda ni a throson ni. A nawr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni o'r awr hon ac hyd byth. Amen.